Lahta Samung ginra Muse Muklum kata, May shata 6 ya japawt daw 11 ten daram hta, Hpyen Yen mung masha ni hpe alu karum jaw na matu, alu lahkawn volunteer ramma marai manga hpe, Myen Hpyen Gumshem ni hte Pyithu Sit ni rim woi mat wa ai lam, Muse ginra masha langai tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Muse masat 2 gat kaw alu mahkawn hkawn nna, alu lahkawn nga ai ramma ni hpe hkan rim ai hta numsha marai mali hte asak 18 ning n hpring shi ai la kasha langai rim hkrum mat ai re hpe chye lu ai. Rim hkrum ai ramma ni a kanu kawa ni kawn, Muse balik dap de sa tsun sagawn ai rai tim, balik dap de n du wa ai hte, rim ai ni gaw hpyen la ni she re nga nna, tsun nhtang dat ai re hpe mung chye lu ai. Ya ten rim hkrum ai ramma ni hpe gara de rim woi mat ai lam n lu sagawn shi ai hte, rim hkrum ai kaw nna num kasha lahkawng hpai da ai gumhpraw alu kawk hpe mung zing mat wa ai lam nga ai hte, yawng rai yang alu gumhpraw kyet 100,000 lahta rai sai re hpe chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem ni kawn mungdan daru magam ahkang aya zing madu kau ai hpang kaw nna, ya ten du hkra rai yang, Muse ginra kata rim hkrum ai masha marai 40 hkawt rai nga sai hte, rim hkrum ai ni malawng hpe 505 kaji hte tara jawat da ai re.